Hurian itu hatta ala nang masuk maita tu prosesi jongjong maita saluhna. Hurian itu hata jongjong dohami di son parhalado ni huriata pasahaton tabi tuhamu di bagasan las niroha. Selamat hari Natal madihamu saluhuna dame maduan di Jesusima namian di bagata salutna. Di borngin Natalon di papatar dotuhita hasisikop ni baga-baga haluan sia debata di bagasan Kristus Yesus na sorang di Bethlehem atong tapasanga maibana tadehomma nunga jupang muse ari pestai laos hudul mahita. Oh, 「 Oh, 「 Oh, 」 Oh, 「 Oh, 」 Oh, Oh,
hiti-hiti goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di perbadian atau mapalangit dohot tanoon. Amen. Bangso na mardalani di bagasan haholomon, marnida sada panodang nabulon. Bicar do sada panodang di akana mangingani tano na nilingguman ni hamatian. Marrongoman bangsom, rosyan lomona diari parporangammu. Marpahean habadiaon, songonab bursian apuan ni ados torang, rodo tuho parangammu akan oposo. Haleluya. Martangi yang mahita. Alia manami amani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami na tubuh di huta Bethlehem. Saya pinuji maguarmu na badiai, ala nong ditikir ho hami bangsom, ditugu-tugu hodo hami sian haholomon tu hati uron, jala di padomu hodo hami na holakian sian ho, gabi saor muse dohot ho, gok halalas niroha do hami alani i, sai jalo ma hamalatio niroha nami, nong tinopotmu, marhiti-hiti anak mi. Amen. Hudul mahamu. Adorang somaret dehita manginang buah-buah tu pemilik mobil Avanza Silver nomor polisi B2621 BZN asa di Paeret. Mare de mahita. Tangihon mapatik ni debata di perpunguan Bodarion iman atar surat di 2 Tesalonik tolu ayat 10. Ale manotong jala mangipas madamena di lehon Tuhan si bardemei Tuhamuna didongani Tuhanima hamu sudina. Atong rap mangidugogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahubar tu patik mi. Amen. Mare dehita. Debatado saluhut na adong di Portibion jala holan marhiti hatana do saut akana jina di honnai sudi nong tinopan di debata macai uli jala dinggan
alai dang setia jolmai tu debata, jala diului hisap-hisap di dagingna, gawe diulahot dosa nama bain siga parsaoran di jolmai dohot debata. Tapi gima barita panopaon dosa ni jolmai. Dimula ni mulana bitopa debata langit dohot tanoon. Dungi tarulang ma tanoi gabe halongonan jala holom di atas lungi. Dungi mangareap-reap ma tondi ni debata di atas ni akka aek. Dungi makuling musema debata. Di patubuh tanoi ma hosa akan mangolu marsibuan masamna. Akadorbian dohot gulok-gulok dohot binatang marsibuan masamna gabe majadi ma songoni. Dungi di pauli debata ma akka binatang ni tanoon marsibuan masamna. Dohot akadorbia marsibuan masamna. Dohot gulok-gulok ni tanoon marsibuan masamna. Jadi nungadenggan di ida debata. Jadi di toppa debata majolmai tumiru rupana ditiruhon debata lau tumoppa ibana bawa dohot boru-boru nasida di toppa dungi ditilet debata ma sude na tinoppanai jadi nungga dengga besi tutu dungi bot maari torang maari muse ima ari paonopon. Dungi di pukka debata Jahoba masa dapur lak di Eden tertukkan habis saran. Jadi tu sima di bahe jolma naji dari honai. Dungi sai di panok noti buru-buru ma parbuini hawi di bahen denggan na panganon. Jala pia matana marnida. Jala tau manunggul roha tu apestaran hawi. Jadi diputik konsian parbuinai jala dipangan. Di lehon madoho tu sinodukna. Siani gabi dipangan. Jala bahenokuma barbadaanmu dohot boru-borui. Rodi penoparmu tu pinoparna. Ibadah manglisaton ulum. Gabe pargumutommu tabilhonna. Jadi di pabali debata Jehovah ibanan sian porlak Eden asa diula tano pabuatan nai. Tabba taon lamrara dodosai songoni nang panginonana na manigay aka parnguluon ni hita jolma lang ngalima holong ni roha lam maddauro jolma siya debata mare di mahita. Dusat tatu adu pani debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata para sirohana sumurung.
Diborngin natalon, rodo hami tujulum manopo ti dosa nami, akan nahubay kami marhiti hata, pamerengan ng Pangulon nami. Nung nga di bapatarho ipola ni holong ni roham tuhami, marhiti harorom tu portibion, asa dapot haluaon dot hanguluak kami. Alay pakkorhon ni roha diri na manibukbuk, lammoru do roha marpanarihon tudongan, miad do pehosom, late ni roha, do bada na mabansiga parsaoran. Lehon matuhamit todim nabadiyay, asa unang ganggo rohanami di asin ni roham. Alay asa hot rohanami marhapor siyaon, lau manggotapon na sa dusa dot roha portibion, asa hupasat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jalan abadiya, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni dibata taringo tu hasisani dosata, humokop hita gabi dosa do ibada na sutumanda dosa dibayad dibata. Asa gabi hati gora ni dibata hita marhiti-hiti ibana. Hasangapon madi dibata na digijang. Hudul mahamu. Mared dehita. Tatangihon mahatane debata nagabi turpuk epistel iman atar surat di Jesaya bidupitu ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu tajahama marsika sorin akup ni didok Jahoba ma madok si Ahas songonon jadi ni nasi Ahas ma dangulu au mangido asa unang huujuni Jahoba. Dibahani apala Tuhan isa diri mamangalehon sadatad di hamu idama gabi-gabi masada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel. Aitagan so diboto dan nakido pe mambolok ko najat jala mamili na dinggan tarulang matanui na nirajaan ni dua raja hinabiaramwi. Ima sahatna
martua do na tumangihon hatane di bata jala nau peopsa. Amen. Mare dehita. Kristus Raja Siwan surga, itu pertidion, tubuh sian si Maria, lumano besitahon, lidutuna sotarida, lebih soman vida. Macai balgado holong ni rohani di batatu portibion, dilehod do anak na nasasadai, asa unang mago ganup na porsia di ibana, asa hanguluan sa liling-liling na dinasida. Tatangihon ma barita halalas ni roha, ima hatutubu ni Jesus si paluay. Bangso na mardalani di bagasan halolomon, marnida sada panundang nabulun, bisardu sada panundang di akan namanginani tano lingguman ni hamatian, nunga di patorpo bangsoi, nunga di padiriho di bana halalas niroha nabulon, marlas niroha nasida di jolon ibuhim, songon las niroha di gotilon, songon perpolopon di namar bagi taban-taban. Gabe daging ma hatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon, jadi hui dahami ma sangaponna, ima hasangapon ni anak sasadana sian amai, gok asi ni roha doh tasitongan. Di hati dakon si Johannes do ibana, ainin nama ondo ibana nahudoki, narosian pudikku, jumolo do ibana adong asa ahu, ai parjolo hian do ibana. Alai didok suru-suruan imatu nasida, unang ma biar hamu, ai barita halalas ni roha godang do hubuan tu hamuna, parsaulia ni sandok bangsoi, ai naun tu budo di hamu soborunginon, di hutan ni si Daud, si paluai, ima Kristus Tuhani. Jala topo mahadong-dongani suruh-suruhani torop akka parangan parbanua gijang, dipuji nasida do debata madok, hasangapon ma di debata di gijang, dame ma di tanoon, diak kajol mahalawani. Nang hitape dohok mahita makamulatehon hatutubu ni si paluai, narade iba na makilala na masa tudirita dohot mangasihita, tahamulatehon maholong ni rohanai, huhut manggalahi lilinon asa tungtak kasodang na manodangi ngoluta. Roma ono palak na mangkalahi lilin, huhut marede masolis.
barit berdap-dapikan di sini Kepari no tubuh sepalu di Panggagetan di Betlehemi Pertibit ion Rongol kok halomon marani dason dan itu hatai ulinai marende do suruan ibu Sian purba rodotino gihoni bitangi marasinggang be nasi dalau marsumba tu Yesus Kristus si paluai Hebanaro sian baru ginjang lau baboahon hita jumai ulinai marende do suruh Jongjong Mahita Marede Mahita sian buku nomor 54 Jesus
Yesus Tuhan kami. Tahati dakon maha porsiotai, songon na hinati dakon idongata di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di dibata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tomo palangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni dibata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian siya tod di porbadia, andorang sohabubuhan, ido tuhata na tumao na bernit, di panghuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tubanu atoru dong ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lau hudul tu siamu ni dibata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pa imamulak sogo tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tod di porbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan abadia, doho di hasesaan ni dosa, doho di hatai na madok, mulak mangulu dosogot daging ni halak nong mate, doho di hanguluan na surasuda. Amen. Hudul mahamu. Tabegema ede puji-pujian sian ina parari Kamis.
Sunggul-sunggul Pesta Natal Parjolo Marsogot hari Senin 25 Desember 2020 patu pauni huriat tado permingguan Pesta Natal na Parjolo dohot jadwal na Parjolo pukul 6 manugut marhata batak Huhud Marulaon Nabadia pukul 10 Marhata Batak Huhud Marulaon Nabadia pukul 10 Manang 5 Botari berbahasa Indonesia perjamuan kudus songonima sunggul-sunggul dihita di Bagasan Borginon pinasaan matiki tukur ama.
Ima mangaramoti, ate-ate roh pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amuna kadonga saha perseaon, hatani tuhata, torpok jamita, si pahusor-husoro ni rohata, di Natal tabor nginon, imana tersurat di buku Evangelium si Matius, bidusada, mamuka maisian ayat 10 sahat 20 Matius sada ayat 10 sahat 20 tapai hutihu madibagasar rohat tabe Yanggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songonodo uju oroan ni si Josepido pe inana si Mariai gade-gade ado ibana si atod di parbadia adorak soma si padono haddo penasida ala parrohana bonar si Joseph namangoro si Maria dan adong rohana paurak kon nasida gabe ditahi rohana nama naik sirak konon na songoni alai dina songoni do petahini rohana Dida madini pina suru-suruan ni Tuhani madok tu ibana o Joseph anak isi Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe donga musari pe muse aina siat to di parbadia do nanaik tubuh di ibana tumubuhan anak maibana Yesus dogoar rabaenom ay paluaon na do bangsona sian akka dosa na sidabi masa pesudenay asa jupang na hinatahon ni Tuhani
marhite siap panurirangan namadok. Idama gabe-gabe ado namar bajwi tubuhan anak maibana jala baeno do guarra Immanuel lapatanna dongat tamade bata ido sahakna hamuna kadonga saha porseaon hita hurian itu hatta narak marpungu di pestata bornginon. Selamat Natal madihita saluna. Selamat Natal madihita saluna. Bornginon nunga saha behita tu borngin na holum. Borngi parningotan ari hatu tubuni Tuhan Yesus. Bornginom mana jojot tagoari malam kudus. Borngin nabadia malam sunyi senyap, oh holy night, ala songono 2000 tahun nasalpu, disima tubuh Tuhan Yesus, dibarani pinahat di huta Betlehem. Hamuna kadongan, alani parningotan nama goario dihita. Dang nasaunari be tubuh Tuhan Yesus. Dang na poso-poso benuaik Tuhan Yesus. Dang na peak-peak di barani pinahab benuaik Tuhan Yesus. Alai nunga 2000 tahun nasal punamasai. Porsia doha muamanginang di tonga-tonga ta Yesus nata pesta honi. Porsia doha muamanginang buasa gugu suaraku maddohon. Naguda ngak kita jolma memahami. Sai hirana poso-poso na somargelok go penuaik Tuhan Yesus. Peak-peak di barani pinahan di timur tengah. Nunga 2000 tahun nasal punamasai. Dak poso-poso betu hatai. Na peak-peak di barani pinahan. Alai nunga nabulun. Nunga nasangap. Raja ibana. Jalai tongat-tongat tadonuain ibana. Hamuna kadonga saha porsiaon nunga jut di tamar Natal. Tiap tahun saya tapatu pada parningotan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Sa godang-godang yumurta songoni magodak tamar Natal. Alanina gabi suku-sukun. Adonggo pakor honi Natali di ngoluta. Adonggo arti makna ni Natali di ngoluta. Sayang ngayak ka manginang moloholan lujana dihita. Sayang ngayak manginang moloholan rugina dihita namar Natali. Molo swadong arti makna ni Natali di ngoluta. Hamuna kadonga saha porsiaon. Mangihuton kesaksian Alkitab. Terlebih terpukta sadaro. Barita hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Dimulai doho barita si haila honoton. Buasa barita si haila honoton. Nunga gabe-gabe si Maria. Sonanggo masih padonohan. Molo di buku ni si Lukas didok. Ay swaronggo hupe hutada nanggo sada bawa. Dangadonggo peditada si Maria nanggo sada bawa. Dakyado pe si Maria masih padonohan. Alai gabe-gabe si Maria. Jala poso-poso nasi nadi siubeon nai laos sobinoto manang nasiat dia. Molo dihalak Yahudi tung apala ila bolod do barita songonon. Molo ditikista sinuaeng nunga-tunga pala gosip naborat sielusan nama. Nunga gade bahan perbincangan om Maria satu botari. Nunga sik pamerengi jol matu si Maria on. Molo ditik kita sinuaengon. Jala dihalak Yahudi siusiro do boru-boru si songonon. Molo dihalak Yahudi si ranggura dodo batu boru-boru si songonon. Adok pemahaman ni halak. Sia dia mungkin di mana gabi-gabian. Sia dia ibana mungkin satabi hamil. Swadonggo pedonga sari pena. Berarti hea ibana satabi hamil di luar nikah. Alani posido di halak Yahudi. Uhuman
ila si songonon tu sahala boru na songono. Ima sude nuang di taon, ima nuang sude di hilala si Maria, dina gabe-gabean ibana siat todini debata. Si Joseph pemaila do, au cugari halak batak songo kita si Josephon, ngagodang nama dubuhion, ngagodang nama do, tinggal homai, au ngo pesa burus itu urus ngain. Alayalah halak na bonar si Josephon. Radei bana mangalusi. Radei bana makaporsiay hatani debata nasahat bana. Marhite todina. Marhite nipina. Nasia todini debatado hape. Nabinuan ni si Maria. Porsea ibana. Dang ragu-ragu ibana. Ado kiedo saka mana yang manirako si Maria. Alayala siat todini debatado namasai. Radei bana. Yes rohana. Majakko si Maria. Hamuna kadongan. Tabunai moladok keluarga songoni. Pajuluho saka mi debata. Dia kasaka rencana ni keluargai. Boydo gagal. Boydo songon name oleol. Saka misi Joseph dohot si Maria. Ngadok sakap nasida naing mamuka pardonga saripeon. Alayala ni baritai sanga har-har. Sanga mula rohana sida. Gabi naik sirak konon ni si Joseph. Alayala todi ni debatama. Suruh-suruhan ni debata pabuahon. Nasiat todi perbadia dona di si Mariai. Ujunga di patalui bana rohana. Radi bana majalo. Pasu-pasu na naik pasahaton ni debata. Hamuna kadongan. Ia tuhatai memang dak sakap-sakap mi jolma. Ia tuhatai dak sian gogo ni jolma. Alai todini debata. Siat todini Tuhanido. Yesus na naik sorang marhiti sia si Maria. Alani dialap si Jose masih Maria. Gabe dongan nasaripe. Hamuna kadonga saha porsiaon. Nak pesongoni balgani masalah tantangan dan diadupan ni si Maria Joseph. Alai dang marnasi dunggope. Rolo pe pareta syakke sara Augustus. Iko suratan nasa dirina. Iko patu paur sensus penduduk. Iko mulak tubonani pinasa nabi. Mardalapat si Maria Joseph. Lobi 100 kilometer sian Galilea. Lau tuhu tabi lihim. Doho do Tuhan Yesus na mardalapati. Doho do Tuhan Yesus na lu jadi pardalani. Duksaha na sila tuhu tabi lihim. Gok maari ni hanguluan na. Dapo matikina. Naik topa ma Tuhan Yesus Tuhan siang anon. Dilului ngana penginapan. Dangarong be ala ni godang ni jolma. Nunga pada nunga pojok sudia ka penginapan ni. Ujungnya gabe tubarani pinahan na sida marbornin. Hamuna kadongan mangihuton tafsiran niaka ahli teologi sasitonga danga pala na swadong ingana dinasida. Alai om magabaran na hita jol masida buhido pehitaw. Au cugeri halak namora pejabat tinggi merabu masih geseran na buhiad dopenian. Alay berek tampang ni si Joseph dohot si Maria on ay madar-madar ribuan marsolop-solop tampang na pugos do na sida ujung ngadang-adong na uka rohana sida madjako Jesus mian maringanan di bagas na sida bi ujung ngagabi tubaran ipinahat tubuh Tuhan Yesus. Dangadok pangisini Bethlehem na mangaliani ngana di ngana kasoraha tubuh ni Tuhan Yesus. Nak penaung maribu-ribu disurigak ko na kapanurirang naik ko di Bethlehem tubuh Yesus si paluay. Alaya ladak tampan na nasangap namora pejabat tampang si Joseph dangadong na mangaliani ngana dinasida ujunga tubuh Tuhan Yesus di barani pinahan. Alanya kamanginang ngolo tapatu pasongonon borngin parningo tanari hati tubuh ni Tuhan Yesus. Daudo sianak kalampu kelap kelip. Daudo sianak kalampu. Daudo sianak kemewahan. Ala
di barani pinahad do namasay. Alanya kamanginang tabayak ko majuhitan waik si Joseph si Maria di barani pinahan na sida pai maharoan hatotopak mi Tuhan Yesus Tuhan siang anon hacit pakilalan na sida golap tu pagudang gorarongi di siate tu para bau durai nganani alai sude di tahun na sida holan ala sodijakon ala suadong ingana penginapan di nasida gawe tu barani pinahan nasida hamuna kadongan takas di barita hodi terpuk taon baenomu magoara Yesus namar lapatan si palua sada tujuan utama ni Tuhan Yesus rotu portivion imalau palua hok kita jolma nalau palua hok kita jolma do betubu Yesus tu portivion imalani asido hot tolongi rohani roh Tuhan Yesus palua hok kita jolma tarlobisi dosa ratani sibolis di palua Yesus kita alanya kamanginang unang mahola majalo halwa unihita doho mahitaon masih palua doho takadongata unang mahola majalo halwa kita siat Tuhani alai hitape tapalua manang akadongata unang gabe hita memenjara kadongata unang gabe hita mangarata kadongata nunga di palua Tuhan Yesus hitape masih palua mahita tuakati kinanang roh tuhata itu portibion lau palua hok kita hamuna kadonga saha persiaon dang na tiba-tiba nama sais alai memang jauh-jauh sebelumnya nunga disurirako na kapanurirang naik ko tubuh Yesus naik ko roh Yesus madongani palua hok kita ido asa ido guara Immanuel dongata madebata nunga rade ibana tubuh madongani hita dia sianganon nunga tubuh Tuhan Yesus nagabe pangalua-lua pos ni rohata nunga tubuh ibana di barani pinahan asadong madongani hita dia dohok borngin asadong madongani hita dia kapardadanan ningoluta asadong madongani hita dia karsak paru kilota persoalanna olodo hita madapoton ibana Yahudo di jamitakwa kamanginang au cugari jolma biasa songek kita o Jesusi ranga jojo di dok Tuhani songonot tuhita na sobong mainat tau na sobong mamat tau buasa sobong ngaroi ba isi sepedang ngaroi ba idapot topedang jodo hita jolma songoni molo dapok Natal molo dapok parningotan hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus pada di Gijang, pada di gedung sekolah minggu, pada di son, pada di luar. Lasro haku hubereng nak sude do pada ingana tau sahat walaman. Sude do Gijang pada do hitana makalason ari hatu tubuh ni Tuhan. Alai boado sogot paduan, pos dorohata, las dorohata madapotot Tuhani, manang nahola borngi do las rohata, manang nahola borngi do nuaeng, olo hita madapoton ibana. Buadi ngoluta sigano pare olo do hita marpos ni rohatu ibana olo do hita mangalualuhon akarsak paru kilota tu ibana nunga tubuh Tuhani rade ibana madongani hita nunga tubuh Tuhani rade ibana majuluani hita dia kadalan dia kaulau dia kepikiran anak si pikirata alanita dapot tomma ibana borha mahita madapot Tuhani asa ibana madongani hita di sudia kapardalanan ningoluta. Selamat hari Natal madihita saluna. Amin martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na marhabang sa di Banua Gijang. Mauliate puji-puji di sobahor rohanami Tuhan. Nunga di papungwasi doho tolong hami di bagas joromon. Hami huriam HKBP Cibubur. Marpungu hami marlas ni roha di borngin na holum parningotan ari hatu tubum las rohanami Tuhan nunga tubuh hotu portivion las rohanami Tuhan ala radeho gabe pangalua-lua pos ni rohanami asima roham di hami Tuhan pasu-pasu ma pesta nami bornginon tubuh mahotu hadi bagasar roha ngolu doho keluarga nami Homa Tuhan dongan nami aria doho borngin diganup bagas nami diganup pardalanan ni keluarga nami unang loas sami Tuhan mangalaka somar donga dohoto
Dongani hami Tuhan asa tiur ngulu-ngulu nami. Ngahutangi hok kami nak katam nabadiyai. Napai ngota kami di natal lami apala di bagasa bornginon. Suatu mahatami itu bagasa roadot pikiran nami. Asa marurak marperbui hatami. Asa hatami Tuhan nagadegogo tukot sulu-sulu di hami. Lau manguduti ngul-ngul nami tu akatikin aneng. Nak tu akatikin aneng rope tu hatok tonggo pesi hol rohanami. Tok tong maku hasai pakulingi ngulu nami. Asa hatami Tuhan nagadehat danga batabat di ngulu nami. Asa onang manibil hamis ya dalam munasito. Secara khusus di Natal borngino Tuhan mangalopitanga kami tu adopamu. Mabuana kapardalanan ningolu nami dohok keluarga nami. Di Natalo Tuhan martangia kami tu adopamu. Asiro hak Tuhan. Iring-iring togu-togu kapardalanan ni keluarga nami. Pada wakarsak, pada wabatabat, pada waparsahito setonga-tonga ni keluarga nami. Tabay matuhan akapasu-pasu akasilas ni rohai. Asanggia marhitesian itu halam hutadahanya asido tolong. Ho matuhadongan nami mia maringana di tonga-tongan ya kabagas nami. Bae na kabagas nami tuha bagas silas ni roha dihani. Lumobi mamujiho. Pasu-pasu akaya nakon nami akapahopunani. Manang dijabina sida maringanan. Tabaya kasilas ni rohai. Asanggia marhitesian itu halam ni tadana silas ido tolong. Suak songoni Tuhan. Naktuari marsugut. Dinanaik patupaw nami dope Tuhan. Natal na parjolo parningotan hari hatu tubung. Tuktuhi roha doho pikiran ni sudah ruas ni huriam. Asara riahani masih beta-betaan madohoti aka pesta naik patupaw ni huriam. Asanggia merhitesian ni Tuhan sadahani. Lungobi mamuji pasanga pokok. Nang dibagasat tikiope. Naing mula bemahami Tuhan. Asiroham dongani hami di pardalanan. Padawa kabataba padaw parmaran. Palas rohanamian non. Bui pajupang dohotakan awawalongi hami di bagas nami di. Jalo matuhan ilhelik pangiduan namion. Marhite-hite guarnya anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Dinamarede hita bukwede onom 115. Laos tapasaha mapelean. Tuestete HKBP dohot sekolah padita. Marede mahita. Agad
Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan saluhut silele na dengga dohot na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyanan nilehomi tuhami pelean nami tuho. Say jalo may gabi wap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa hu para saya kami peleanon pati bulhok karajaumu. Di tonga-tonga ni huriam do di Portivion. Buhay marohanami marhite-hite tordim. Asalam tadahami godang silolomi tuhami. Asalam girgirhan madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita mangido di tangia ngalia manami. Alia manami. Sauk malomoni roham di Amin. Asini rohani itu hatta Yesus Kristus. Holong ni rohani debatama. Doho parsauran itu di parbadiama. Nama dongani hamu saluhuna. Amin. Shalom. Selamat Natal marihita saluna. Selamat Natal